reprezentante Vatikanu ne'ebé atu substitui Monseñór Marcos Britchi, iha ona Timor-Leste. Hafoin reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marcos Britchi, termina nia mandatu to'o ohin loron, povu seidauk hetan informasaun kona-ba reprezentante foun Santa Sé nian mai Timor-Leste, hodi troka Monseñór Marcos Britchi nia fatin. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, informa, reprezentante Vatikanu ne'e iha ona Timor-Leste dezde inísiu fulan Maiu, no aprezenta an ona iha Konferénsia Episkopál Timorense, nune'e sei publika nia identidade iha tempu besik. Iha kedas dia 1 de Maio ne'e nia to'o tiha ona iha Timor, nia agora iha nunsiatura, ha'u tanba loron hirak ne'e ha'u to'o mai ha'u sei be. Nia aprezenta nia karta mai iha be Konferénsia Episkopál, nia aprezenta nia karta mai Konferénsia Episkopál, maibé ami seidauk konvoka enkontru ho nia, maibé ha'u iha planu aban 10 horas ne'e atu hasoru nia. I nia iha Timor tiha ona, nia mai tiha ona, maibé tanba nia la'ós embaixadór ka lae, tanba embaixadór ne'e iha tiha Malázia. Nia nu'udar enkarregadu ba be asuntu negósius ninian, entaun nu'udar attaché affaires ita iha Vatikanu ninian iha Timor, entaun nia la bá aprezenta ninia karta be kredensiál hanesan be embaixadór sira seluk. Tanba ita-nia embaixadór, ita-nia be iha Timor ne'e, ita seidauk foti ba iha nunsiatura. Dom Virgílio hatutan, iha futuru, Timor-Leste sei hetan mós embaixadór husi Vatikanu iha Timor-Leste, tanba daudaun ne'e sei menus rekursu sira. Tura foin daudaun hasoru duni Sekretáriu Estadu Vatikanu ninian, Eminénsia Kardeál Parolin, ha'u fó hanoin duni ba nia, dehan sá, Timor nian ne'e bele ona bainhira maka nunsiatura Timor ne'e bele eleva ba iha nunsiatura, bele iha núnsiu ida to'o agora ne'e sei liga ba iha, hamutuk ho Malázia. Nia dehan ita-nia infraestrutura, buat hirak-ne'e hotu ne'e, i servisu hotu iha ona nivel be, nivel nunsiatura ninian. Maibé tanba iha ne'ebá rekursus seidauk to'o ne'e mak seidauk hein katak iha tempu ruma, Timor mós ita, Vatikanu nia bele sai be, foti ba iha nunsiatura, hetan embaixadór Vatikanu ninian mai iha Timor. Antes ne'e, Monseñór Marcos Britchi dehan, figura ne'ebé reprezenta Santa Sé iha Timor ne'e iha ona esperiénsia barak, nune'e sei serví Igreja no sosiedade Timor ho di'ak. Maski nune'e, líder másimu Igreja lokál Timor-Leste ne'e seidauk anunsia ba públiku kona-ba identidade reprezentante foun Santa Sé mai Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.